İddiaya göre para çeken kadına yaklaşan kişi öksürerek onu korkutmaya çalıştı. Böylelikle bankamatikten çektiği parayı çalabilecekti. Ama kadın yakındaki bir eczaneye sığındı. Yolda yürüyordum, para çektim. Adam beni bekledi karşı kaldırımda. Ondan sonra da yüzüme doğru böyle yaptı gelirken. Gasp girişimi İstanbul Taksim'de yaşandı. İddiaya göre gasp girişiminde bulunan kişi kadını takip ediyordu. Para çektikten sonra yanına yaklaşıp yüzüne öksürdü. Kaçarak uzaklaşan kadın eczaneye sığındı. Eczanede çalışanlar hemen yakında devreye gezen polis ekiplerine haber verdi. Gasp girişiminde bulunan kişi kaçmaya çalışsa da polise yakalandı. Bekledim bir yerde eczanede biraz 15-20 dakika sonra polislere söyledim. Şimdi diyor ki gözüm görmüyor, yanlış diyor, gözüm görmüyor diyor. Şüpheli sivil polis ekipleri tarafından polis merkezine götürüldü.